Namagoro benki ya yeritko rya Jumanne tariki ya 20 Eyemo cy'umutyenyi oikominarimo umwaka no w'echi 2023 mwanchi umurgereri kerangwege na naritko rya oryabereri toerero kegima nanene kwa berego kwegokya asoko bwatya emeroberion segetaseni kya Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii namanga bereka okorekana imense ya Kenya ekerobona yaragire Ensa mo yabon mugoroba jinga kingo kwarigania SMS Amayia erion kumanyebuna nara ya kubwatana nabasaki baito twabereto sangereria seritko rigima na gukwarganiria asenchera ere yobwikiranu koreneri tangan kegima tigatranyorega tyari ngwariganirete asenchera yobwinge. As the Africa Union mission in Somalia is concluding, Kenya as a frontline state will continue our support and collaboration with the government in Somalia to fight against terrorism. Ensa ya Kenya nera somostario motogo konya kurwanya obusagani mense ya Somalia. Ward nebwate umweshimiwa nabwate ofisi gaiga keroke nabantu bararwe ward bache komori kerobata monyoletio usebatige ebintu biya banyole huduma yabo ase a building aba MCA meye county ya Nyamira gochiko bwato kobokoreria saba na inchi korwa samagacho yebunga yogendrete kwa gachwa. Abayibuli toko basabu na kaba basani babana kabororo asabana bawo kirengaki manyo umwana onkia gokora abayibuli kobori gotwaro bwa matobu ya nabana babo chinga kibagendrete gokina. Ayom naenda mango mwanchi umuriyeri ngo kwariganira ngo manya senchera ere yobwekirano asensemo ya Facebook endra gotonyora witira Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube gotonyora witira Ndizi TV News nabo igo naboko ya somonsi witira se website yaito www.ndizitv.net ere togendra kumanya buna watka kurwa se chinsinyo au Petra Mokeira nero kene kya chibichaneri ogi chiago ikeire asensemo imanyererio tokubwatira na nere Joshua Auta ere tariane Everline Osero kwarigani obe kogosanga na incho wikomerio Amayia Ensa masenchera yobwekiranu toko ya chaka senchera bene kurwase county ya Nyamira agwase amagacho yebunke ye county ya Nyamira agendrete bwikiranu emeroberio kagaire koira chishiringi chimilioni 3 emeronko 5 nebere na isano na isato yanigo aenekiwe no monogeri bwebunke yo enokokero oyoboigo bagakorera bunanigo babeire goseba etete chinga kichingongu kubwatkana noko wawensemeye mo yamagachayo nabo igo kubwatkana noko nyorwa kwechbesa korwa sekegancha ekenene yeserikali nigo nonya nabo aenekeria bana inchi me county ya Nyamira na emeroberi emekiranu negendrete nabo igo aba MCA korwa sechiwas di chance mbachie konyora chia bisi chokubwatuka obokoreri go chiase abana inchi moriketi korwa se county ya Nyamira job manki nigatwariganire tiorobotyoru Omonogeri gwebunge county Nyamira Okero niga enekiri buna nigo bwagachi bwa magacho Amayia bunge county Nyamira bogendrete buna barobetie irasinere yendrete a lift njachete igolende and moroche gas buna endrete amagacha yebunge county Nyamira nigara irechi milioni 300 emerongo 5 na 2 na 5 na 3 asara chigotwara chiabisi chiaba MCA na bisi chinde chebunge county Nyamira binga ntobugate ebirengeri biya biye building ye tutobugata eye bugate chi office chia ba MCA baito bon CP omo speaker ne staff chitu kuna mwese kule building is a very big building EPQ yale gukora nyombe yarose tuku 2018 yale koira 378 million nonya nigo nigateba oko guwensemo ya magacho ayo negachamangana aireire okonyora gotabokigwa ko bwagachi obwo ikyaro ise kule ya extension yawo jaskai korokwe canopy nkia gwete keta bugataniri gochia senyomba ekaira matuka mange abando bali ba NCA ba National Construction Authority korwa a clean bill gose enyomba mbuyere endre kwagacho gerete chikugwera abantu tukanyoranga enyomba mbuyere ase report bata the recommendation egendukia wethe ne balcony etalenga attached ne building ekaire miaka ebere enyomba yeta igokorerwe gas
boigo okonyorwa chibese kurwa sekeganja ekenene ningana yende ase asabete komento chingaki chigotabokia amagacho ayo pese chianyoretu njaika gwakanu tugacha gwakanu October na asabete extension a committee area aba engineer tenete building ye both from public works na abaito be assembly mbanda te kolingoli barolenga matuko kibara momente goike nyombe yaire utatigalende kuna toroche ntoigo chikwande financial yende totaraba nyombe yetaraba tiara so gutumeka nasaba bamenyi be county Nyamira koba abatwereru ekyagera mbabegete emeroberi yokoeneke buna ngotabo kibare amagacha yo asechinga kicyabwango elinde bakikonyora obukoreri obuya igo kere ward nebwate umweshimiwa nabwate ofisi gaiga keroke nabantu bararwe ward bache komori kero batamonyoletiyo gose batige ebintu biya banyole huduma yabo ase e building mishande 11 either korwa somo koliegasi korwa somo ananchi egasi endretali ere ya molembe onde tali orwaniri onde chibese nkiandete gwaka nubuna chisade wedi chikoba rest naba engineer ntobugati kasolende yonse nemere mendreta ase building yeyo nonya nake hinko reporter ya Ndizi TV kurwa se bunge county Nyamira Job Maangi Mbiamo na umurikeito Job Maangi ase oroboti ururikanu kurwa se county Nyamira togotikana nayo nigo togo cha se county ya Kisii awase kiombe kia munkano gender forum ekyo kebwate kirenga yokubeka Osero buya ase abasibati litkorya baba gutwara omusangirikano bwokorwa oboseme ucha sabanto akubwatikana no bwamatobu ya ase chinga no musangirikano abako korekana ase kenyoro kia bonkeri yotoka se ward ya Kegogi imeye bunge ya Kitutu Chache South asanene baganirie obwa matobu ya kwenekiwa ase chinga anenega baiboli na boigo abana umurikeito diponasanya namange imeye kenyoro kia bongeri eyo gotoke ward ya Kegogi bunge ya Kitutu Chache North nigaba menyi bense mwijero banyara gutwara ebarasa yo kenyora maigelio yo kulindana chinka na gutwara chimbwe chingiya so ke musomo tinyo yento bata topic ya parenting na litukolia lero ntwarenga se kinyoro kya megogo twanyara gosemia abanya kenyoro igoro yo kulinda abana baitu muinyore bonigane chirusa abana nkabale chifofongo kora bale skure weekend bono tumanto kulinda abana lero twarengo kwanira se barasa amangana yo bulindu bwa abana na ndo bulindu bwanka bwa abana baito na intu na baibuli ngikito kulindana mongina no mugaka bali barororo gukwana no yomo byekiombe kia mungando gender forum ekyo ke kuligereria anenda masira ya basubati eliyokoena kyanga banyoleli baga na gotanga okunerelirwa nigo anyara gusanga amona intwe anene ekerenga gekogera baleta amageria yue. We normally focus the key topic au chirengito go prevent GBV ase ebinyoro ono buno mutinyo na re santo bwatwa kwatwarite topic ya parenting of which go koruchinse munya se both Kisii and Nyamira last month into about topic ya property rights and succession ebintu buna amaruye nechi segingi ke go changia nkonyorora abantu to kuba some topic ya kirenga gito at the end of the day no go prevent GBV. Abaibuli banyarwekana so musangerekano yue nigo banyarukogokero mu rubulyo yue bwoko basegeta ko bano bwa matobu ya amona abana babo twatebuna muna ntu abaibuli abatubwata abana netakeire ntoko babatindi mona asa abana egere keroko bwesingenja keroko bumutindi nabako nyora umwana labda onyoride shida gete mali gosebe musacha naru mungainirande kwanyora ngumwana utari ko open agotebia singenja maetenga ngote imamo gosengotebi tata bangitire kwanyora umwana umiete labda gusu umwana onyoriro bolito bwa mapema mwana takunyara kogoteye singenja maetenga ngotebi mama tingocha guti kwanyora umwana ungaini rochiro rusiri gusu no bolito kwanyora umwana ukuri chinkwane chinkiaba ne chengenja samagi maito ekiagranja kya torokera ligoro ya obolendi bwa abana baito nabona chinga kinji babwate rusere ntambe ya torokera lye muna tokomenya nabangina baito ase chinyomba ekiagero mungina nabago kurama kwanyora opoete enkaya nyara gutantana igondo jena ntuwa nyara koigoka ebirengeri yake tebuno momo ngina senka yane wikachi onkonyanga oikatuyo igwanenche no mugaka ngasiko mugaka nsike egere nona abana abekera tukubatebereria nali bakunyara gutuigwa kera maskani yaro rostu nantu asaba ibusi boigo banyara gusanga makongu ali akoerera koleta amakweli ne chimbwa chimbe gati y'abana.
okonyora ore noe na abana abaito bagocha beita baba depressed banyora bari stress so much mbabwati onde bagokwanira ase bagotamira gogochia chinde chia mapembe chikorete emechande emenga abande batiga chisukuru abana kero babera abande bachikurusi chinde banyora ngokubare na abana bande abange banyora amarwaire ali akoretwa ase okoba kemobere ase eng'encho ya oborero bwaitu buna abana tutarabarera buya kwanyora bono emechande eminge yachire chingaki echio nigo baborire abaibori korigereria abana babo ekero bare engaki y'omotumoko motambe nabo igo koba obosemia obu bogwenerete abaibori tokobasaba buna kaba abasani babana kaba ororo ase abana bao kirengaki manya omwana onki agokora mwana ong'ayare abasani babana bao mbara byaba naende omwana oyo mochandoki abwata agwetera kerare esukuru nkiagwetera kerare enka nkiagwetera noene kerare nyomba agari nkiagwetera basarigu nabamura abande basinyugo kwana esauri oborero bwaita abande tora abatindi mpaka mwana atanyare kobaka gokwanera kuripoteria Ndizi TV korwa sekenyoro kia bongeri kegotoke ward ya Kegogi ebunge ya kitutu chache North Amayia County ya Kisii rietaria nendipon asanya Miyamo na umurikeito dipona sanya se orobo tiororikiranu abamenyi korwase ebunge ya Bunchari me county ya Kisii ni gorit kolyarero babakumirana nensemo yoborendi korwa Kisii South iriko kwanira igoro ya manganarengete oborendi anene ase ebunge ya Bunchari ekerbono yarro kanebuna ebikore byobosari nigo bebere bikoenekiwa ase ekerengo keigoro niga bamenyi bechinseme cyo baganirie oborendi gotingiwa anene chingakie chiga chierusa aboroki baraisko ase omutimoko asane n'abayiboli babeire bakuboliwa kwenekia bunanko barenda bari abana babo eriyo tubabaisa weswananya namangana iyobosaria chingakie cyo nigo abarunde bechipigipigi na barabo babeire bakuboliwa kwenekia bunanko babare maiso na tibabasa babe bakorenda tibabasa gutumeka ase okoreta ose ogokora obosaria ase bunkeyo ya Bunchari che uno manyakerogo community policing wansera mangana security abamura bangere kore na isiko bono nduri korara muna yo moibori tebyo mwana o cheki mwana onare saiga osetari saiga tokomera nera kwansera chinsenye ntubono twarosire obo ibintu jikwane Bunchari bonje tetonyerende abantu bonse bago ja Bunchari bamenye no marembe Bunchari yetu nane ngubwanira abayibori abana baito bajire rusere ntambe koro moibori aimuge chukumu yokorendo omwana oe kera chiesire chinse jamaro manya omwana ngayare taro ngo bagotara monera erinde tokonya abana baito bakoigore skuru banyora babwate mesigo yoborito nanda abande bose banyiro chinya sole metusarga baje gusumbwa abarimu ali mwezi kumure boda asore etwaewa twate bigunga saine kamili chiabo tuko to basa gutuka ase egasi yaito onye tore chiro bostore se stage cheito twakore gasi yaito saine kamili twagenda nka ntoganya mpaka saa 5 mogo chikumera nana ebimekora gose kora umera na serikali amangana ndamanya ko bamaya Komurekeraria Amerika okorekana isko yorogongo rwa Gusii muraibense Dr. William Samoei Ruto ni go agenderia etaro yaye imeyense ya France okwanira ebunke ya European Union ase omochi Strasbourg Ruto ni gaine kiabuna okweru ense ya Kenya nigo yerwe tekegima ase okobwaterana nechinse chia Europe kwene kiabuna nkwe kinyabare ase merobero au gati abo amangana iyo bonchoreria egati yande manke nigo bigabaga kwenekia abunense ya Kenya nigo yerwe tekegima asoko bwatrana nechinse chinde ase amangana yoburendi anene kubwatrana nense ya Somalia na boigo Sudan asoko kora obosagani na boigo chiseye chikendrete kwenekiwa ase chinsemecho. The role of Kenya as a stable democracy and an anchor state for peace and security in the region becomes increasingly significant. As the Africa Union mission in Somalia is concluding, Kenya as a frontline state will continue our support and collaboration with the government in Somalia to fight against terrorism. This ongoing commitment is crucial for maintaining regional stability, and we count on the EU bilateral support for our efforts in this regard. In another part of the world, the situation in Haiti highlights the global nature of security challenges. Grounded in United Nations resolutions
Multinational security support mission will need some 5,000 men and women to address the challenge posed by armed gangs, estimated to be around 9,000. Na sesema ya Eyemo konyi wa murai wenseri Gachagua nigo aikirana imeye kaunti ya Mombasa asomo sangerekano bwabo semia bwabo bisa bensemo yechibesa guse accountant asaba kago kwarera emirobero au serikali begete yoko enekia buna Ensa ya Kenya yabere kegoskabosyo anene ase amangana uchumi. Gachagua nigo abaga kuba mochia bali abago kwa nabo beko bwatikana ne serikali igorengana yo wakana amadeni asate babune serikali nebwate merobere mekiranu yoko enekia buna madeni onsi abereka wakano na magendro korokana sinse can do to manage our public debt. And what we agreed under the leadership of President William Ruto is that we found ourselves in a hole. And what you do if you are an intelligent person, when you find yourself in a hole, you first stop digging and figure out how to get out. And that is exactly what we have done. Tightening revenue collection, sealing leakages, making sure that every cent is collected to pay public debt. All those people who are criticizing President William Ruto, they need to be honest. Are they telling the president and the government not to honor the debts that we found? These are debts for the Republic of Kenya. Although they were not committed by the present administration, they were debts committed by the government of the Republic of Kenya then. You as accountants, as business people, you know, in simple bookkeeping, there are assets and liabilities. We inherited the assets. State House, my office, vehicles. Fair enough. What about the liabilities? We inherited them too. Huge public debt, 9.6 trillion, 900 billion pending bills. Eurobond, 2 billion. Accruing interest between 12 to almost 16%. Those Gachagua igo baga kubwatoka obokonyi gochiase abamenyi be county ya Mombasa ne nababere bakonyoro gwa kwa nembra ya El Nino yogendrete kweneki wa sinsemo au Ensa ya Kenya nigo agania abagavana korwase county chonsi gotumeka chibesa echiateba chiringi bilioni 10 cyabere chikubwatwa gochiase serikali che county ase okobeke merobero yoko eneki abuna amakongu au yembre itargo chikweneki wa nabo igo kobakonya bali babere bagwa kwa no muchando yo nigo monaroka naga kumocho mugavana we county ya Mombasa Abdul Swamad Nasir ase ogo tairoberia bwekiranu ko bwatikana no mubaro monene bwabanto abo babeire bagwa no muchando bwembre ya El Nino. Kwa hivyo mimi namwambia gavana wa hapa Bwana Nasir, utoe miguu kwa gunia, uweke vijana wafungue mitaro maji iweze kutembea. Number 2, mimi nataka niongee na magavana. Hii shida iko ni ya serikali kuu na serikali ya county. Na tutaki gavana atuachie sisi peke yake. Tunapoongea leo, gavana wa Wajir, wa Mandera na wa Garissa wamenunua chakula na madawa. Nimetoa mandege, watu wanapelekewa chakula kila pahali. Sisi katika serikali kuu tutajaribu kununua chakula, lakini tunataka pia county government of Mombasa, gavana wewe pia utoe pesa ununue chakula hawa wananchi wapewe. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na hatutaki gavana yeyote kulaumu serikali kuu ati serikali kuu haitoi chakula. Hata wewe gavana uko na pesa, kama watu wanakufa hiyo pesa unaweka kwa benki ifanye kazi gani? Pesa yote saa hii kila gavana katika Kenya pahali watu wameathirika wasimamishe kazi zote, wanunulie watu chakula na blanketi na madawa. Hii shida ikikwisha tutarudi kwa mambo ya maendeleo. Tumekubaliana? Kwa sababu hata tukifanya maendeleo watu wakikufa unafanyia nani maendeleo? Kuna mtu unafanyia maendeleo? Usimamishe hiyo kazi yote gavana wewe Bwana Nasir. Na mimi nakuambia wewe hapa Mombasa ndio tuko na shida. Ndio county government peke yake haijatoa chakula kwa wananchi.
Abarai korwase orogongo rwa Coast gati abo mugavana we county ya Mombasa Abdul Swamad Nasir na boigo mugavana we county ya Lamu Isa Timami nigo baganiriye aba 19 na boigo abarai kobwatrana ase ogosira amangana gose oborimi bwe chinswe anene ase orogongo rwa Coast nigo bayakwana chinga kicho musangirikano obwo kwanera amangana rengete oborimi bwe chinswe kutilia nguvu haki za wavuvi. Hiyo ni muhimu ili wale wavuvi na familia zao wapate kuboresha maisha yao. Sisi kule kwetu Lamu kuna msemo kuwa wavuvi ile rasilimali yao ni unga. Yaani zile pesa wanapata zatosha tu kununua unga. Na lazima tubadilishe mambo hayo. The Ministry of Blue Economy na wapatia kongole, na pengine itakuwa ni funzo kwa wizara nyingine pia waweze kujua ya kuwa hawawezi kufanya kazi in isolation. Ni lazima waweze kujua ya kuwa kuna na serikali za county wakitaka kufanya jambo. Hawa Kenya ni wetu sote. Kuna wale ambao hawakunipigia mimi wakampigia rais, kuna wale walimpigia rais na wakanipigia na mimi pia, na kuna wale ambao waliamua ya kwa kutopiga kura kabisa, lakini wote ni wetu. So kando na mambo ya siasa ni lazima tuweze kufanya kazi, na naweza kutoa ushahidi katika wizara ambazo zina heshimu na zinathamini ugatuzi na kuweza kufanya kazi ni wizara ya uchumi samawati, wewe na watu wako. Kwa hivyo kongole. Ekiama kia United Democratic Alliance UDA nigo kegendrete kubarigania ababwatania baya ase kiame kyogo kwana chinga kya kubarigania ababwatania baya omurikyo munene ase kiame kyo Cleophas Malala ningabaka okwanira mono igoro yobochorwe kiama obwo bwakagire gukorekana omutyenyi o 12 omwaka yega na batebabuna nigo bochorwe bwabete bogusukirwa wiko mutyenyi o 4 omwaka gocha ase kirenga yoko ene kiabuna libagari saineri yabere korwewa ochiase ababwatani bonse korwase byama ao gosase kiamekyo nyorabayigo Malala nigo agendrete gosingirira goteba na nigo aganetie egatie byama gatia kiama ya Ford Kenya na boyigo ANC wataneka nagosoa ase kiama kya UDA elio korosia kiamekemo ase enchera yo wetinya na boyigo korosia oburai bulibosio. Ingefaa tupige kura tarehe 9 mwezi wa 12, lakini tukasema the reason why tulisongesha uchaguzi huo kutoka tarehe 9 mpaka April. Najua hatukusema, lakini wacha niwaambie sasa ukweli kwa nini tulisongesha hiyo uchaguzi kutoka tarehe 9 kwenda April. Ilikuwa kwa sababu mnajua katika muungano wetu wa Kenya Kwanza, muungano wa Kenya Kwanza tuko na vyama vingine ambavyo tumeanza kuongea na hizo vyama kwamba hizo vyama ziweze vunjwa zikuje tukue na chama moja ya nguvu. Na tumeongea na vyama vingi, chama cha kazi ongozwa na Moses Kuria wamekubali kuvunja, chama ile ya yule gavana aliyekuwa wa Embu wamekubali kuvunja, tuko na Farmers Party wamekubali. Na pia mmeona katika mtandao kwamba tunahimiza na tunawaomba vyama za ANC na Ford Kenya ambavyo vinaongozwa na Musalia Mudavadi na Wetangula kwamba ni vizuri tuwe kwa chama moja kusaidia rais, chama cha UDA. So tukasema tusongeshe uchaguzi mbele, kwa sababu tukifanya uchaguzi December na wale wanachama wao tuseme wao wavunje vyama zao January ama February, watakuja UDA na wakose nafasi. Tukasema tusongeshe mbele ndio wale officials wa Ford Kenya, officials wa ANC ambao baadaye watatoka katika vyama zao wakuje kwa UDA wa participate katika elections za UDA. Ndio pia kama ulikuwa chairman Ford Kenya, ukikuja UDA ujue kuna nafasi ya chairman ambayo unaweza wania na ukue upate kiti. Hiyo ndio sababu tulisongesha uchaguzi wetu, kukubali watu kama nyinyi sasa kutoka kwa vyama zingine mkuje muparticipate. So mheshimiwa, I want to urge you
participate in the elections competitively. Ndakuunga mkono 100% kuhakikisha kwamba azimio yako ya kukuwa seneta kwa kaunti ya Narok imekuwa. Omubunge o Narok East John Saruni noyo mobwa bari babere bakunganya korwase kyama kya Azimio na waswase kyamekyo kya UDA asaba ga kwarigani wa bene ase kyamekyo gokwana chinga kyekyo Saruni gabaga kuria ira yogo kya kubwatra na kubwatia machiko yonsi yekyama asoko ine kya obokoreri borobya. Acha tu niseme mimi ni mtu ambaye wako na furaha kwa siku ya leo kwa kuweza nafasi nzuri kama hii ya kujiunga na chama tawala ya UDA, na nimefurahishwa sana na wewe kwa sababu siku ile nilikutembelea kwa ofisi ukaniambia sasa wewe tunataka ujiunga na chama, na ukanipa tarehe siku hiyo, and true to your words I'm here on 21st as agreed. I want to tell you I'm so delighted. I'm a happy man. And I've come to join UDA with zeal and power. I'm ready to work with UDA starting from today and going forward. I'm also going to promise UDA one thing, that since I know you as a party that brings all people together, I'm going to ensure that any other person who is left outside there in the Maland will come and join UDA. That is a promise I'm giving to this party. As much as I've joined late, I'm going to also shake the waters of Narok East and Narok County to become one of the people who are going to be elected in the UDA ticket. Time to tell you what position I'm going for in the next election will come, because that I'll make a declaration at home to face the whoever I'll want to attack. Wacha nisema asante kwa UDA kwa sababu ukiangalia representation ya Masai katika UDA ni kubwa sana, ingawaje maybe shares ilikuwa kidogo, lakini tumepata mingi sana, tumekula zaidi ya ile ambayo Mwanchi umuririria yo mnenda mange tumerane chikoraga chinse soto erionko manye asenchera ere yobwikiranu Petra Mokeira nerane kyachibicha neryo gichago ikeire aseseme imanyero twabwatrana nere Joshua Auta ere tariane Everline Osero twaro buligereri borobya.